Sawubona nkondlo yami ephilisayo, kunombuzo engicela ukubuza ngothando. Gijima, ngicela ukukuthuma kulaba abake bezwa ngawe ubabuze bazizwa kanjani ngawe. Ngibuzele bona ukuthi bake bezwani ngawe bavuka benokuphila okusha noma khona ukuphila obapha kona na. Ngifisa ukwazi ukuthi kubona ngabe ukhona okuthanda ngokweqiniso noma kubona ukhumbuleka mhlabezi udingeka. Nginothando lwakho angazi noma wena uyangithanda yini ngoba sikuthanda sibaningi. Ngike ngakubhala ngothando ngizwa imilayezo kwabaningi. Bakuthumela kibo bambalwa kakhulu abebencoma amagalelo akho. Ngikuthuma kubantu nkondlo. Nginokujula okuningi ngezindaba zenhliziyo. Ngike ngalimala othandweni ngakubhala ngathi hamba uyolapha abalimele njengami. Ngibona usubuya inqina emabuyaze wathi kumina indawo kiba uyitholanga. Kepha kunalokho uthola idlanzana belingakholelwa kuthando. Abalaziyo bebephikisana ngalo balinikeza incazelo nokuhlukana kwaso. Abakubonile ufika kubo nkondlo yami bakholwa yithuba lesibili lokubuye bathande futhi. Ngabuye ngakhumbula ukuthi kwamina ngisikhohliwe ukuthi ngilimele. Abaningi bebethi mabekulalela bebona izinhlungu zami ziziveza kubona. Abanye babo bebekuchizela ukotshi bakhetha ukufela enkanukweni kunokuzidlisa ushevu ongalapheki. Abanye bayilalela incazelo yakho kepha izinhliziyo zabo bezithi ufike kabi uthando kubo selathutha. Manje inkondlo yami eqala welaphe mina lenhliziyo ephulwe uthando eyopha. Bese ungiphendula lemibuzo enginayo. Ukuthi uthando lweqiniso liyaphila ngifakazela umama nobaba asebeshade iminyaka engama-30. Mangiqhathanisa labo uthando nalo lesisifaka kulo ngibona lungayi emshadweni. Ngoba namuhla imishado esihambayo mincane kakhulu kunemigodi esiyimbayo sincwaba abafela uthandweni. Ngizibuka esibukweni mhlawumbe iphutha lisekudaleni kwami. Mhlawumbe lo mzimba awakhekanga ngendlela ehlalisana nothando manje. Ngitshela nkondlo yami. Mabeza imibhalo yami nokujula kwakho bayafuna yini amakhambi okuzelapha? Naba abalimele. Abanye bakulalela emakhosombeni basaba ukwahlulela nokuvuseleleka amanxeba ekukhanyeni. Abanye bakuvala umlomo uma ukhuluma bathi amagama washo kuba basondezela izinyembezi. Abanye bajola sakuzikhohlisa nkondlo yami bona banenkinga yokuthanda abantu abangabathandi. Bazinikele kakhulu kuthando olukhohlisanayo. Abanye babopha ifindo likasofa silahlane nabantu abathanda ukuma kwabo hhayi uqobo lwabo nkondlo yami. Khuluma nenhliziyo zabo nkondlo. Bakhanyisele ngethemba ngoba uthando ngiyazi banalo. Inqobo bafa izinhliziyo ezabulawa ngabanye mhla bekhetha ukuthanda abanye bethandana nabanye. Laba bese benesifo esisha sokujola sakushada. Bese bevaleka amehlo bebengasawazi umehluko phakathi kwenkohliso nothando lweqiniso. Basaqhubeka bahleze enkohlisweni. Ngiyababuka namanje bakhala izimathonsi yonke lemihla behla nasemzimbeni inkondlo. Laba bavama ukuthi mabe nesingxabano othandweni labo bakhombane ngemino okungabi noyedwa ovuma iphutha. Bashawa nayipride babuka nje. Laba bahlulwa nawukuxolisa noma bengonanga. Bakhetha ukulahlekelwa abantu bebathanda kunokufela amacala bengawenzanga. Lubulawe yithina lolu thando. Sahamba sifuna ukulichaza abanye bathi banokuqonda ngalo. Isigcino sonke sinendatshana esingayixoxa ngothando kodwa sonke sifuna ukuzwelwa. Akekho noyedwa ofisa ukuvuma ukuthi naye wake wawenza amaphutha othandweni inkondlo yami. Buyisela unembeza kabusha kubona mina ngibona abadideke okwesikhashana. Kumele bazi ukuthi uthando lubamnandi mawuthola umuntu okuthandayo baye kukujolela ukuzuza. Batshele nanokuthi mabangasikhohlisi beke abantu bebathanda. Inkondlo yami batshela ukuthi lonke uthando abaliphathisa okwezikhali zabantungwa bengathi uthando lusha lona lumnandi ngathi kusasa niyashada. Inkondlo yami nginombuzo ngothando. Nkondlo khuluma imbongi yamafa.